Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo ita alawas anapauluhan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Asinaw ti lalaki naggapo dito'y balay. Sigud akadalak iti college dayjay, tatang. Imay pimasyar. Nay, ipalagip ko ken kata mga no nakalipat ka. Saan ka amabalin ang makirelasyon iti daduma? Tanay, addan na kaitulagam. Awan ka diti karbengak nga agpili iti kayat ko, Nay, tatang. anya pa'y lakaya mo iti nakaitulagam ka adda mo mabalinda. Jak pa'y nakitkita dahi ta ibagbagayo ang nakaitulagak. Anak nga ron tigayem ko ang negosyante iti sabali nga ilay. Kasano ang nagbalin agayem mo dahi ta ang negosyante, tatang? Ay, nasingad agayem kaw, manipod ubing kamay. Nagkaadalan kamay. Napagasatan ang nagswerte iti negosyo na ijay ilay ang nakay kamagan na. Oh, apay asaan ang maispiling day tarupa manak ko. Anya ka di ti parikaw. Jak lakit di kayat ti makiasawa iti imbagan ni tatang anang hitulagan na kanyak. Saan mo't amabali na pagkudkudan ti kayat ni tatang mo? Nakalpasa kun iti kinamaestra. Ngam awan pa'y trabaho. Tamakilet egzamak pa'y. Iso ajak kayat ti makiasawa, nanang. Tingamin tribo ang nagtaudan da tatang mo. Ubing pay laeng dagiti anak da. Kat nagtutulagan dagiti naganda. Kasanon, no agpada kami iti nangitulagan na asaan mi akayat ti tunggal maysa. Ti pamilya ti pakiasawaam. Kat iso ti akin kukwa iti daga bambantayan ni tatang mo. Akas mayordomo. Gayem na ti akin kukwa anak ko. Apay nanang, ikatenda ka din ni tatang akas mayordomo, no saan kami nga agkatuluyan? Imo na kamot gayam diti karayan nga aglaba. Wen, kunak no agmay saak nga aglaba dito eh. Aginggat malpasa. Kat, apay nga rod analiday ka kasinsin. Pampanunutek man dyan ang itulagan ni tatang kanya. Anya anang itulagan? Insan, jak pa'y kayat ti makiasawa. Kayat ko ang makapasa itilet. Kan mangisuro ako maakas maestra. No apay nga min akas ta ti kaugalyan da. Itulag da ti anak da. Wen nga rod Kayat ko alabsingan day ta akaugalyan no mabalhin. Kabaulam nga aramidan day ta? Kasinsin? Hilaw kumparay, mabalinan ngay paburas dagiti bunga ti manggam. Sikamot gayam, kumpadre. Mabalin ka din. Ay, wen paray. Adu lakid di ti maburas, ta adu ti bunga dagiti mangga. Dayta, ti kayat ko ken ka, kumpare. Mapagtalkan ka launay agayam. Saan la agayam paray? Intun ko aki din nakaagabalayantan. Uwan gayaman niya. Sana mabali na masalungasing titulagan ta. Kasano nga roden kayam, ay este abalayan tubay. Ibaon kunto ni Orlando, tapno at nakadwa mamangkita kadagitag buras. Agyaman nak no, adda ibaon mo akadwak paray. Diyay samot agraraman nga ibagbagam agayem mo, diyay imawag. Apay ako na magraraman. Saan abagay akas di ataw ti gayem mo? Katalak mo laang gayem mo? Gayam ko ngamin, manipod ubing kami. Iso tinangital ka kadagiti daga, kandagiti mula kay jay lugar mi. Mabalin akatalak, ngam saan agayem? Ambisyoso, taabalayan kun kunanakit din. Titulagan kat tulagan. Sana mabalin na masalungasing. Ay, manumot ti kasta nga kaugalyan. Sana man mano, tanakain sigudan min dayta akaugalyan.
Lakay, kaano ka di nga umay ti ibaon ti gayem mo akadwam amang kita kadagiti mangburas iti mangga? Siguro intom bigat. Mangkuyog dan iti bayar. Adaw ti amu da bayar. Saan nga ta nga umay met ti anak da? Anang itulagam iti anak da? Day ti jak amaw. Ang madan sama imamanihar na computer shop ken printing press. Kayat ko makita ti manugangan ta. Ay uray siya ak. Idi ubing pa iti pan nakakita keng kwada. Nakita ka di mo ti gayem mo ni Jonalyn? Nakita na mo't idi Anya ka di tinapampanunot yo. Taapay anagtulag kayo. Orlando, numapan kay di plantasyon. Kita man o niya ti tsura di anak da balasang. Jay ka din ang itulagan da ka ni Romnek, antay? Wen garod, numabalin la ko mga ibabawi da ita nakitultulagan ni uncle mo. Nagtulag dan samot tan, antay. Nagsinnapatada ka no? Kasano, no saan nga agkasungwan dagiti dua? Day tatisaan ana panunaw dagiti mangitulag iti anak da. Isu nga rod, asaan ko nga anugutan ti panangitulag ni uncle mo ken ni Romnik? Kasanon, antay? Nood damot nakita ni Romnek, iji ayan ti computer shop, kan printing press na. Damagag to manday ta ken ni Romnik. Hello anak, kumusta kan? Hello, Mami. Busy ak dito yung shop kan printing press ko. Kasta ka di? Ada ka di mo't sir patam ditan, iho? Ado Mami. Kaya't yung ka din, amang pilya. Ay, numabalin la ko ma. Wait nga rin, Mami. Kanayon nga ipalagip ni Daddy. Ganda ka nung nakaitulaga. Diyak nga rod mo, no di adal wenno saan day diya babae ang nakaitulagam. Jakmat kaya't ti babae iti away nga awan adal na. Ay, rumbang laang. Diyak lakit di kaya ti makamanugang iti ignorante. Agsarita kami iti kumpare. Agsagana ka tamangan no ikuyog nanto ti anak na anakay tulagam. Anya ko mati sa ganak, tatang. Diyak pa'y kayat ti makiasawa. Ay Luka, apay baga ka makiasawa kan? Agsagana ka. Tapno inton makisango ka. Saan kanto mas daaw? Da kayon ati makisaw. Da kayo mati nakitulag. Ay di ka man! Nay, kaskalasaan kamit ang maestra. Nagadalak iti maestra, tapno mangisuro ak, tatang. Ay. Saan kat amaki asawa, iti saan ko nga am mo. Mabamumtaw. Nataer iti ubeng. Kain may sa, baknang. Uray baknang, no imot mat, wenno maditi ugali na. Ay, di ka man rumanason. Itun madanon titawin mo ang nagtulagan may. Umay dan taw, kapag tutulagan may, ti panagkalay sayaw. Itaman pa'y anak ka umay ka diti balay, insan? Masurunak ngamin itimbagamanan ni tatang. Anya timbaga ni uncle? No kanumadanon titawin ko ang nagtulagan da itigayam na. Pagtulagan dan ti kasarmi. Anya? Anya ka no titawon ang nagtulagan da? Saan kun adinamag? Tama kapaawan ganas. Ay, jak pulos kayat ti makikalaysa. Iti saan kumat nga ay ayatan. Ay, oray siyak mo ta. Jak lakit di kaya ti makiasawa iti saan kong am-am mo. Papanam ka di ita, nakarubwat ka man. Mapanak ijay syudad. Inak palagipan ti anak ta. Anya ko mati ipalagip mo. Ngada na kay tulagan na. Sana mabalin ang masalungasing tinagtulagan mi. Nagsinnapata kami itigayam ko. Kasano no adan ay ayatan di anak mo, ijay syudad. No salungasingan nag, awan to apulos ti matawid na kanya. Anya? Ibabawik amin nga dagan kwa na. Uray ti computer shop ken ti printing press nga imatmatunan na. Agraman credit card na? Amin na kwarta na iti bangko. Kasta ti ganaban ti sukir nga anak. Nagsarita kayo ka din kanidadim. Wen, Mami.
Jak pulos kaya ti pangudeng na. Ang dakas ni daddy no iso ti makapungtot. Day tangarod mo ti pagamkak. Kasano no payson na nga awan apulos ti itad na kan ka. Sana na yung kalintigan ti kayat ni daddy. Awan mo't nga rod ti maramidak. Tamo mo't ti ugali ni daddy. Mawatan ka, mami. Ang numabalin. Jak kaya ti mga sawa, iti jak piamam mo. Ay, ano sama, anak ko? Anyang amin tinaknakan ni daddy anang itulag kanyak. At dagat fiancé ka jak amamon. Itati ipapan mo di plantasyon, Orlando. Obserbaram man, jay balasang anang itulagan da ka ni Romnick. Unantay, kita akman, numabalin matla ang aparakan ni Kasinsin Romnek. Ngam di mo ipadlaw, nga iso ti may sa arantam ijay. Unantay, di kagdanag. Saan amaamuan ni Uncle, abinilin nak amang kilatis iti day di babae. Nasaya at no kasta. Ay, amang ano saan mo't ama ikari iti kasinsin mo day jay ababai. Naggasat kat day jayin a babae. Tama iranod iti sanikwa ni Kasinsin. Day tangarod ti pakasurunak. Ngam, saan amang namnama day jay ababai. Naisarong kamat diti balay, insan. Anda ibagakan ka, no manugot ka. Importante lakit di day nga ibagam. Talaga nga importante. Kabayatan nga orayin tati pa nagtesta. Apay numapantay ti syudad. Taagsapul tayo ti trabaho ta. Ha? No ag-review ta. Oray ag part-time job ta nga agpaisong. Nalaing tamot na may papan iti computer? Nangala tamot iti basic computer? O sige, taibagak kada tatang ang mapantapay iti syudad. Pangurayan ta iti let exam. Intangarod agbirok, oray basit la ang asilet nga abangan ta. O sige, tapno makaurnong tamot iti inayon ta iti aramaten ta nga ag-review. Palubusan kaga po iti panag-review. Ang blaglagi pa ma. Review ti papanam ijay. Saan ang makiindaram? Wen ka di, tatang. Talaga mat a-review ti gagaraan mi ijay. In kami ag-review tapno sigurado ang makapas kami iti exam. Nasayaat. Ti kanayon ko nga ipalagip tapno di mo malipatan Sige, uncle. In kami nga rudan. Agbiro kami pa iti silid a pagabangan mi. Bantayam ti kasinsin mo Asino mo't nga iti mang bantay kanyak, uncle? Agbinantay kami kadi? Kunakman no adda balasang yaw, tata. Awan samot. Napan nagbirok iti trabaho na. Masikuran siguro ditaw Kasta ka day, tata. Ay, kunak ano adda dito. Apay nga interesado kay iti balasang kaw. Kita kiti dagiti agburas iti mangga. Nakitaan mo dagiti daduma. Sige. Sige, tata. Ay, suplado mo't gayam day talakay. Day tati agbalin nga balayan ni Antay. Ibagak tuman kan ni Antay. Anagalas ti ugalay, ti agbalin nga balayan na. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Tulagan, dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, aggayam da Ricardo kan Junicio, sipud pa'y ubingda. May saan negosyante ni Junicio, kat katalak namat ni Ricardo,
iti plantasyon. Nagtulag dagiti dua, nga agabalayan danto intundumtang ti panawan. Babaan ka dagiti anak da. Sumkad tirik na ni Jonalyn. Tadi da pay am mo ti tunggal maysa. Nakaturpos ni Jonalyn iti kana maestra. Kat addamat imatmatunan ni Romnick a computer shop, ken printing press. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Tulagan. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Apay nga interesado kay ti balasang kaw. Kita am kiti dagiti agburas iti mangga. Tayo nakita dagiti daduma. Yun, data. Ay, suplado mo't gayam day talakay. Day ti agbalin nga abalayan ni ante. Ibagak tuman kan ni ante. Anagalas ti ugali, ti agbalin nga abalayan na. Napanan ka din ni Tatam a Ricardo, baraw. Kwa, nana. Napan iti dadum apun ti mangga. Nay, balon samot day tawit yaw, nana. Wen, barok, agmerinda kayo. Kwa, nana. Damagak man. Anya ka di at trabaho ti serkan ti balasang yaw. Kumpormid itaan, barok. Sige, agmerinda kayo. Tamapanak pa'y ijay ayan ni Tatam. Innakmat ito, ti meriendada. Hello, Orlando. Anya ka diti madamag dita. Ay naantay. Nagmaditi ugali jay lakay nga agbalin nga abalayan yaw. Kasta ka di. Kat ti balasang dangay. Awan ditoy. Tanapan ka no nagbirok iti trabaho na antay. Anya ka no at trabaho. Kumporme ka no, mat. Amangan ano katulong? Dahita ka di tinangitultulagan ni Dionisio, iti anak ko. Imbag lakit di. Taada pa ito imbaga ti gayim ta abasit asilid a pagabangan ta. Wen nga rod, insan. O sige, isimpata nga roden dagiti gargaret ta. Kalpasan na. Intag birok iti trabaho ta. Wen, insan. Magnata iti mall, kan kadagiti iskinita. No adda nakapaskil nga agkasapulan iti trabahador, padasen ta ti agaplay. No, mall? Kaadwan na adida kaya ti part-time. Intaag pag napag na iti kalsada. Bareng adda maranaan ta a part-time job. Sige, agawaan ta nga rod. Bareng adda masapulan ta a pagtrabahuan ta. Apay nga awad trabahador mo, iho. Sinalbag na gidya trabahador. Pinagong takla ida iti kalman. Awan damatan. Apay a pinagugtam ida. Awan lang aroden customer ko. Umariwawa da. Ay, nagpupudutak ida na. Ay, kasano, no di dan agsubli. Sukata ka. Mangipaskilang iti wanted helper di tarwar. Sa bagay, ado ti agsapsapol iti trabaho ita. Well, mami. Ang madaparikot. Anya ti parikot mo. Manipod ada computeran dita asideg. Manunti umay dito eh. Nagapwam ka di, tadi ka matagtagari. Naggapuak man ijay shop ti anak ta. Kat, anya ti pakariribukam. Pinanawan dagiti trabahador na. Agbirbirok iti kasukat da. Imbag no da masarakan na. Adamot siguro. Adumot di tati di adal nga awan trabaho na. Iso amang namnama ka nga dagaplay kasta ka di? Ang adapay may sa problema. Ada ka no nagipatakder iti computeran iti asideg. Addan ka kompetensya na nga rod no kasta. Ay, pag na. Awan mat makita ta nakapaskil nga agkasapulan. Saan ta mapukawan iti namnama? Makitam ka di dayjay? Wanted, encoder, and helper. Sige, mapanta. Bareng maigasatan ta. Padasan ta Napartak kamot nga code. Bareng kayat da ti part-time job. May mayat sa no saan ta nga ibagbaga a part-time job. Inton madanon ti review. Satan ta ipakada nga ag part-time job ta. O sige. Kat jay man palayaw ko alin ti aramatak anagan.
Kaapay ati palayaw mo? Basta. Kasla kayat ko abaliwat tinagan ko. Basta linlaangan ti aramatak anagan. Naimbag abigat mo, sir. Nakita mi ti nakapaskil iti ruangan nga agkasapulan kayo iti encoder kan helper. Agkasapulan kayo kadipay? No nakapaskil, kawatan na nga kasapulan na. Kaya't mi kumati agaplay, sir. Ada ka din pa siya nagtrabaho iti computer shop? Iti computer iti pagadalan tinagyanak, sir. Agin code kadag iti newsletter ti pagadalan. Okay, padasan kayo pa eh. Angam no saan nyo akabailan, ikatan kayo dagos. Ada subsuplado da ito. Sige, sir. Amumutla ka diti kudko dito iti computer? Padasa ka, sir. Okay, mangrugi kayo inton bigat. Malaman, masapa kay latan. Madlaw asuplado ti posta. Wen nga rod, kita ang nakit din iti pababa pa nga to. Idi imbagak alin tinagan ko. Apay nga tangawan kadwa na itay. Agmay may samot iti shop. Kat medyo nalawamat. Dahita nga rod tinadlaw ko. Ang jak nagdamag tamabainak. Adapay nakitak ang maibukbayin a libro ijay at ipay nalpas. Wen, nakadisuda iti dakkel alamisaan. Sapay medyo ado. Intarayan sa kano ti trabahador na. Dahita tinanggag ko nga ibagbagadag iti adda iti asidag na pwesto. Amangan mat no saan anasaya at ti ugali na. Iso at tinarayan da. Kasta nga ta? Amangan no saan to anasaya at kadata? Ay, rumbang nga agbalin anasaya at kadata. Tano saan? Itarayan tamot Apay nga agong ungat ti may sa a customer anang isubli iti libro ana i-bookbind. Apay ko man agungat. Insambot ko lang aro din tin pabukbayin da iti kalman. Ita, agungat da pay. Awan nga rod para bukbayin ko. Ay, apay anagungat, sir. Kita akman? Ay, sir, saan mat ngamin ahusto ti pan nakabukbind na? Kahit mo sawan, maditi naramit ko? Wen, nagsisinukat ti pan nakaurnos na. Iso nga insublida. Ay, no kasto ti maaramid ka dagiti daddo mapay a libro, talaga nga isublida mat. Kamaligayam ti naramid ko. Baliwak langan, sir. Tapno saan alugi ti bayad da. Amangan numaamuan dagiti tao, akamali ti aramid tayo. Kat maawanan tayo iti customer. Sige, sikati makam mo. Ada importante apapanak. Sige. Itaban pa'y iho. Anya ka diti pakariribukam. Tikalalak akadwak iti siyap. Nalaing launay. Tapay, anya tinaramid na. Inurnos na dagiti naramid ko. Kasla nalalaing iti siyap. Apay nga rod apimanaw kay Jay. Diyan mo? Kasla kahit kung ada pagkamalyan na dahi alin. Taapay ko ba? Pinanawam kit din ti tiyap mo. Tikit din kabarbaro at tao, tinangital ka. Kahit kung agkamali, tapno ada panggapwak amangungat kan ko na. Napainanak. Apay, impadlaw mo ka di, anabainan ka. Saan, mami? Basta pimanawak latan. Mawag ka din ni Junalain no kaano amang rugay ti panag-review na. Saan pa'y matlakay? Adda plano dakin ni Cecil. Anya ka naw? Akabayatan nga orayan dati panag-review da. Agbirok da kano iti trabaho da. Nasayat mait, tadi sayang ti panagyanda iti syudad. Nasirib ti anak ta. Amuna ter aramiden nga. Iso nga raw na nakatorpos iti kinamaistrata na si Reb. Ken, insamira na tinagadal iti basic computer. Pakakitaan nga muna ti diskarte ti agbyag. Sapay kumaa, tama ka pa sa inton ag-exam itilet. Sigurado day ta. Saan ka kadipay nga agsubli iti shop mo, iho? Saan pa'y, mami? Inawagak dagiti agbambantay jay. Isuda pala ti makamo.
Intalak mo kit din iti dayjay alin, di siyap mo. Tapno agkamaling rod, kat panggapwak amang pabain kan kwa na. Kasano nga rod amakitam ti kamalin, ano adda kamot ditoy. Ang, apay nga takas to ti mariknak iti dayja babae. Di mo pa ila inikat, do saan mo ang magustuhan ti aramid na. Kasanungay, nawawanan ti umay agtrabaho kanyak, mami. Apay anagatidog ti pila di tabangir a kompyuteran. E din to taawan dito eh. O nga ron. Nula ko kumati pambantayan ta, ay nangilawan. Awan pa yung may gumatang. Ay, inak man agin lalabas insan. Takitaak man no anya ti makagapo. O sige, ingka. Tapno maamam no apay. Siyak pa lang tagbantay dito eh. No kastoy nga awan ti umay dito eh. Anya nga ti swelduan ta. Iso nga rot apimanaw dagiti trabahador dito eh. Ay, sige. Dita ka pa'y. Taduk talak no anya ti adda dita nga awan dito eh. Mapan ka din iti siyap mo. Nasakit ti ulok, mami. Nasakit ti bagbagik. Ni, abangan no gurigor ka ba? Nan, tadapadapan ka. Ni, nabara ka nga agpaiso. Adda agas apara gurigor dita. Agtumar ka. Numadipay laang, mapantan iti doktor. Kapilitan na sana pa makapanin di siyap ita. No amukla ko mati aramidak ijay, siyak ko man timapan. Diyak pa'y nakaturturog. Iso siguro ang nagsakit ti ulom, kan naggurigor ka, iho. Anya tinakita am insan. Nalaklaka ti presyo da. Kan napartak dagiti empleados da nga agunggunay. Asikas wanda adagos dagiti customer da. Anya ti aramidam. Simango ka man dito computer mo. Mga ramidak iti flyers. Mangibaon ta iti ubing amang iwaras kadagiti tattao. Nang runa iti asidag ti pagadalan. Ilaklakam ka di mo ti presyo nga ikabil iti flyers? Kasapulan tapno adda umay. Ikabil ko paikit di. Ano aduda kat libre ti maysa. No kasta nga agpaiso, aduda nga kukuyog nga umay. Ngam, ang mga no agungat ni boss no makita na nga imbabam ti presyo. Anya ti kayat na. Nangina ti presyo na, ngam awan ti umay, wano nalaka ti presyo, ngam adu ti umay. O sige, sika ti makaam mo asumong batkan ko na, no kas pangarigan. Wan, makaamuak ton. No agungat, agpalawagak Mapan ka din iti siyap mo. Well, mami. No dala makita ka ba sita kamali da jalin? Pabay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anaturad, anang pabain kan ka. Pabain akmat. Akas iti panang pabain na kanya. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napanda Jonalyn kan Cecil ijay syudad, tapno agbirok da iti panggedanda. Nakastrak da nga rod iti computer shop ni Romnick, ngam ti didam mo, ani Romnick gayam tinakaitulagan ni Jonalyn. Naawat nga rod dagitoy, kat iti may nga aldaw, at da customer anang isubli iti inbook bind ni Romnick. Kat inyornos mat ni Jonalyn, na insulto mat ni Romnick, iti daytaan na pasamak. Pimanaw nga rod daytoy, kat impambar na nga adda papanan na,
Gapo taawan customer iti shop abambantayan da Jonalyn. Nagremedyo nga rod daytoy, tapno maaddaan da iti customer. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluhan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Wan, mami. Nadala makita ka basita ka maliday jalin. Babay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anaturad anang pabain kan ka. Babay na tumet akas iti pa ng pabain na kanya. Saan arumbang apaabak kakit din iti may salaang at trabahador mo? Wan, mami. Adantol daw na kanya. Makitak tulaag day talin. Pabainan nakakit din nga anak ko. Trabahador laang. Makita yun to. Noumay kayo iji pwesto. Adda ka no trabaho da Cecil kan Jonalyn. Iso ti inyawag na itaylaan. Nasaya at uray jay laabang da iti silid da ti babayadan da. Un alakay, dakulan da ijay ama itulong na. Imbagtaw na makaisuro tawaanan ti parikaut. Ngamdandan imot ngaminon tinagtulagan nyo iti gayam mo. Saan pa imit kidi nagtulagan no kaanaw? Madanon to? Saan ka di amabalin nga ibabawi day ta nagtulagan nyo? Ay, nalpas titulag. Saan na mabalin na masalungasing. Apay di mo maawatan, adun adaras nga imbaga. Lipate mong imbaga. Anya daw ito nakapaskil. Asino tinangtad kan ka iti karbangan amang ibaba iti presyo dagiti agpa-print kan agpa-computer? Anya ka diti kayat mo, sir. Nangina ngam awan ti umay, wenno nalakang ngam ado ti umay. Pagkunam nga ado ti umay, aber. Ad-adan amalugyak, ano kasta? Adto ti resibo kan collection, sir. Oh, kitaan nyo ti resibo. Kan bilangan nyo mati kwarta. Oh, kitaan nyo di talamisaan. Nagado ti koleksyon na. Kamali ka di tinaramid ko, sir. Agpangina kakadipay nga uray awan umay a customer mo? Ay, di kag sigurado akanayon nakastoy. Ti kaadot customer, ha? Makita, sir. Basta aramidan ti rumbang, sublyan da ka dagiti customer. Napauli magmat ni boss, idi makita na nga ado ti koleksyon. Wen nga rod, suplado. Madla mo ka di nababa mo, tinagadalan na. Wen, ngam, ada nga min bukod na a computer shop kan printing press. Iso nagbalin a boss. Kita amlat tamot ti maaramidan ti kwarta niya. Ngam amangan no saan anak katurpos iti kolehiyo. Saan ko nga amo? Ang panagkunak, kasta talaga. Amangan no nagpaliwawang idi agad-adal. Siguro takas tamad dagiti dadto mga da kwarta na. Saan da nga igaed ti agadal. Ada pang pangasday jay nga imbaon ti gayem ko akadwak amang kita kadagiti agburas. Gapo siguro takaanakan ti asawa ti gayem mo. Patil-tilak tupay. Nagtep-tep-pilak lang kahit. Anya aya ti inaramid na. Taapay apatil-tilam. Wala di na damdamagay. No ayan ka no ti palasang ta. No anya ka no ti trabaho na. Kasta mo ti sinaludsod na kanya. Apay nga ta. Saan nga tangada ng bilin kan kuana nga ambuan na dagita? Nga ta, lakay. Ang asino ko ma? Saan nga ta ni Imelda ti akin nakam? Nalapit. Amangan no kayat na amaamuan ti kasasaad ti manugaangan danto. Saan pa'y mata naburas amin dagiti mangga ako na ni Pare Ricardo? Unang kel, sublinto, tanapon nun tilugan. At adu ti bunga ita dagiti mangga nga idi napalabas sa tawan. Un nga rod, Uncle. Ay, Uncle, madamag ko man gayam. Anya ka di tinagan ti manugangan yaw. Apay nga interesado ka?
Jack pa'y di na magijakim putot no anya tinagan ti anak na. Kayat yu asawan. Di mo pa'y amaw tinagan ti manugangam. Basta nagtulag ka nagsinnapata kami, nga agabalayan kami. Kasta ka day, Anggal. Tinagtulagan mi kat into nagtawan ti babae iti 20 kat 5. Ang Anggal, awan nga tatilapad iti dahi ta aplanaw. Uray asino ti agdapdap pa. Awan ti makalapad. Anak ko kan anak ni pare Ricardo ti pagasawaan mi. Ante, talagan sa nga awan makalapad iti panagabalayan yu iti gayam ni Anggal. Iso nga rod akasurun ko launay dayjay at tulagan. Kunamot ni Anggal, adi na pa'y kanuam mo tinagan ti babae. Kasanon, no ada diferensya ti babae. Kung amot ni uncle mo, nakita na karon dayjay iti ubing pay. Mano atawanan tinapalabas. No kasta, nakita nan. Jakman amo, patinagan na. Saan ko gamo? Jakam mo no ti adal wenno saan. Sa balimot dahi ta aklase, ante. Itulag ti anak, iti asawaan na. Jakman amo ka ni uncle mo. Kasla mapukpukawan iti mamanugang. Mayat mati inaramid mo. Sipod imbabam ti bayad dagiti umay a customer. Immatuda. Ay na, narigat ti panawon ita. Nalaka ti sapulan ti tao. Nangruna dagiti estudyante. Madlaw ko man, kanayon na kaaming mingmingan ni boss. Iti anyaga po. Naminado ang nakita. Nang runa, no kasi nga ado ti customer, kat makumikom ka. Ang mga nukit-kitaan na ka, tapno amunan tumot ti aramidan na. Kasta nga ta, nang runa. No nagpartak ti imam nga agkudit iti computer, kan agin code, sang kakita na ka. Ang mga nukit-kitaan na no agkamali Nalalaing ka naparpartak ka ngam iso. Anya ngay iho, pinabainam ka di jay bagbagam at trabahador mo. Pagungta ko may din baba na ti bayad tag pa computer. Ngam, imaduti koleksyon, mami. Kasta ka di. Kayat mo, tasyak to timang pabait. Ang mga napumanaw. Nagpartak tupay ti manang aginkod. Ken talaga anapartak nga gunggunay. Nagagat nga rod no kasta. Ken madlaw ko analaing, mami. Ang mga nusigod mat at trabahador iti computeran. Pagadalan ka no tinagkomputeran na. Ay, saan siguro adi adal? Taapay adi ta computeran tinagaplayan na. Anya ka diti ilis-listam. Adon samat. Dagiti man agpabookbind insan. Aduda. Ay, ado man nga rodan ti ibukbayn tayo When damagan ta ka ni boss, no kayat na nga ag-overtime ta. Basta bayadan na ti overtime. Ngum no libre. No way. Siyempre. Alangan nga agtrabaho ta iti libre. Ibagam to nga rod kan ko na. Awan pa'y mat ngamin. Naladaw man nga tan. No umanugot, nasayaat. Ngam no saan, pasensya. Ay na, ado at talaga ti agpabookbind. Boss, imbak taadakan. Mabalin ka din nga ag-overtime tayo, taado ti orders. Ang mga numay daalaan kat saan pa'y analpas. Apay nagawat ka iti adong orders. Dungay umay daalaan. Adi pa'y nalpas. Apay, sir, bayak ka di amapanda iti sabali. Isungarod nga ag-overtime tayo. Tapno ado ti umay di ti printing press mo. Ag-overtime kayo, ano kayat yo? Bayadam ati overtime mi, sir. Anya? Sikatin lang kid daw iti overtime? Kat no saan mo ta siya? Pagsayaatan ti printing press ti naramid ko, sir. Agbayad damat. No di mo kayat? Uray ag-back out dagiti ado ang nagpaaramid. Awan anyaman na kanyak. Agawid kami matamasapa. Anya? Sige. Overtime no overtime. Bayadan no bayadan. Kasta
tapno nalawag, sir. Imbag ta na isamiran ti may dimawas paray. Ado ti prutas sa gatangan may di takabangi pangaili, pare. Ay, kunak no nagitila ang talkem timbaon mo paray. Nalagip ko ngamin titulagan ta. Kaano ta nga agpakasar? Dakkel to apas ken ti maangay para iti kalaysa dagiti anak ta. At dapay dyan syudad ti anak ko paray. Aday sagsaganaan na para iti masakbayan na. Umay kamin to. Tapag sasaritaan tayon ti may papan iti kasarda. Ay, iti anyaman nga oras paray. Pagawidak to ti anak kaw, kalpasan ti sumagmamano abulan. Sige, tapno maisagana ta ti amin, sakbay ti kalaysa. Ingranden to akalaysa ti mapasamag. Wen, paray! Anya ka di tinagsaritaan nyo kini kumparim a Dionisio. Umadanin ti panakaangay ti kalaysa. Pagawidin taw ni Junalain. Urayin tayo kumapay amalpas ti resulta ti exam da. Nalpas to siguraon. Isagana laang tapno saan tayo to amatartaranta intun dumteng day tangal daw. Ay, ingranday ti mapasama ka kalaysa. Madanagan naklaang no anya ti mapasamak. Nay, anya ba't ti pagdanagam? Sigurado amakla at ti anak ta. No ibaga at nga agkasarang. Amo na day taan. Taan namin adun adaras ngayon baga. Si kagayam ni Lin ngay bagbaga ti anak ko. Wen, madam, apay ka di, kan asino kayo ka di? Siyak ti ina ti boss mo. Isa tartarimaanam ti panakisa sa umiti anak ko, ha? Adda ka dinalpas mo a kurso? Nakalpas ka di mat iti kurso ti anak yo, madam? Anya? Pagdamdamagan ka? Isublim ket din kanyak ti saludsod ko? Pasensya kayon, madam. Kayat ko la amaamuan ti kurso nga inlepas ti boss ko. Ay, madadaol ti aldaw ko ditoy. Pumanawak man laangan. Jonalyn, apay akas jay ti imbagam iti inanim, boss. Ngadlaw ko ngamin amata pobre. Wan nga rod. Hay, di na ka mabalin at tagibasitan, tamay saka a maestra. Ha, ti anak na ngay. Awan samot nalpas na a kurso. Ne, apay akas tatijar mo, mami. Ay, masurunak iti trabahador mo iti shop mo. Kunamlan kalalaingan. Apay, anya ka diti naramid na, mami. Ado dinamag ko kankwana. Ngam, nagdamagan nakmet. Anya ngamin ka diti dinamag yo. Ay, saan mo nga amuan? Ha? Ngam kayat ko nga ikatom da dya babae iti shop mo. Mami, sana mabalin. Nadiskarte day dya tao. Ado tinagbalin a customer ti shop manipod inalak at trabahador. Kayat mo asawan. Isakit mo day dya babae, ngam shop nga inam. Mami. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, ungtan kuman ni Romnick ni Jonalyn, gapu iti naramid na. Ngam saan ang natuloy daytoy.
idi nakita na ti resibo ken ti koleksyon. Nasdaaw ni Romnick iti kinaado ti koleksyon. Iti sabali a bangir, nalagip da Ricardo ken ti gayem na titulagan da maipapan iti kalaysa ti anak da. Kabayatan na, masuron ni Imelda iti trabahador ni Romnick ani Jonalyn. Pabainan na kumaday to iti siyapa. Ngam amo ni Jonalyn ti insungsungbat na. Nasuron nga ron ti baket ket pimanaw. Iti panagsarita da Imelda ken Romnick at dain singasing ni Imelda iti anak na. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana paulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan mo nga mo? Ngam kayat ko nga ikatam da dya babae iti shop mo. Sana mabalin, mami. Nadiskarte da dya tao. Imaduti customer iti shop manipod inalak at trabahador. Kayat mo asawan? Isakit mo da dya babae ngam siyak nga inam. Mami. Kayat ko nga ikatam, tadyak kayat ti panagdildila na. Ang mami, imaduti customer ko gapukan ko na. Diyak kaya papanawin. Rimukmakan kan kwa na. Saan nga iti kasta, mami? Kasapulak tinalaing agtrabaho. Addan tulat tamot pa ng pabain ko kan kwa na. Amangan no inton umay atawan ti panagpakasarta. Ayan ka di ti babae nga ibagbagam nga ipaasawam iti anak ta. Adda kano ijay syudad kuna ni pare Ricardo. Addan sa kano isagsagana na. Anya ko mati isagsagana na, aber. Saan ko na dinamag? Ngam ko na para iti masakbayan na kano. Amangan no adamat plano na para iti masakbayan na. Anya ko mangay dayta. Naibaga ni Orlando idinapanda ijay. Nga imbaga kano ti inana, anapan nagbirok iti trabaho na. Anya kano a trabaho? Dayta ti saan tayo nga amo. Amangan no katulong. Anya? Katulong ko na? Ay, sana mabalin. Ay, uray siyak. Jakmet kayat a katulong ti maasawa ti anak ta. Addan samat parikot mo, antay. Naibagam idi nga amangan no katulong ti trabaho ti anak ni Ricardo. Saan ka di? Nalabit, antay. Kastamot ti kaduan at trabaho, analakaasar kan. Nagswerte kit din ama ki asawa iti anak ko. Swerte na. Ngam, malas mo't ti anak ko. Ngamawan ti maaramidam, antay. Nalpasan ti tulagan da ni Uncle. Nang namnama da dya Ricardo amang ipaasawa iti anak na iti anak ko. Amangan, no saan anapintas ti babae, antay? Sapay nagtaer ti anak ko. Addan pagbiyagan na nga uray saan anak katurpos iti kolehyo. Apay nga minasan na nagturpos, antay? Marigatan, adda nga min kapkapoy ti ulo na. Kunak no ijay pagadalan ti papapanan na. Saan? Ta ijay mo't gayam kompyuteran. May mayat kumano nakaturpos matlang ni Romnick iti kolehyo. Kumaa, ngam, jay mat mapanagay ay ayam ijay kompyuteran ti naramid na, imbes anapan nagadal. Isu nga rod ngayon paramidak langan iti bukod na computer shop kan printing press. Tapno adamat makuna apagbiyagan na. Imado kanumot ti customer da, manipod addan jay agnagan iti lin akadwa na ijay shop. Amang ano nalalaingam ni Romnick amang imanihar iti shop. Nalabit. Kunak nga ron nga ikatan na. Tadyak kayat ti panagdildila na. Ngam saan ka no? Tanalaing na diskarte. Apay nga imbaga masaan anasaya ti panagdildila na? Ay, basta. Diyak kayat ti panagsungsungbat na. Masapul nga itapay laeng, agsagana ta, para iti maangay, akasarte anak ta. Nasa paunay apan nagsagana lakay. Anya ko mati isaganaam. Masapol amang isagana iti baka apadakilain. Maawis amin akabaranggayan. Tapno nakalalagip ti kalaysa ti kakaisuna nga anak ta. Si kamanlat makaamon. Total, duamot ti bakam nga urbon. Pwera pa iti baka ni pare Dionisa. Ado ti maawis agagayim may iti kabangi-bangail ilay. Kaslakit din piyesta. Wala,
Tapno iso ti pagsasaritaan tao. Dagiti tattao aka ngayon akalaysa. Kaslakat pamilya, tinangato. Wano mabigbigbig itigimong. Masapul a memorable ti kalaysan to ti anak ta. Wan nga rod. Anya nga ta ti aramiden ta. Dahita ti panunutan ta. Anya nga ta no mangted tayo iti token. Masapul nga amin nga agregalo ka nagtupag wano agparwad ket makaala iti token. Wan anya nga ta aya at token ti mayat. Dahita ti panunutan ta. Umadanin di pa nag-review ta. Masapul nga agpakadatakan ni boss nga ag-part-time tan. Aklase ta iti bigat. Mapantay ti shop, namalpas na nga agklase. Kapilitan na kasta ti mapasamag, insan. Ag-review ta iti bigat. Mapantamot iti malam, kalpasan ti pa nag-review ta. Anya nga ta ti makunana, no ibaga ta amalum talaang agtrabaho. Ipakaawat ta amasapul nga ag-review ta. Si kanto ti mangibagakan ko naturturod ka. Apay, kabutang mo ni boss? Suplado ngamin. Ngamno si Kati agsao. Bumaba ti boses na. Anya? Agikat kayo iti shop? Saan kami nga agikat, sir? Adala ang review mi iti bigat. Umay kami, kalpasan ti pa nag-review mi. Kasanon? Awanan ti kadwa? No kayat mo, di mga lakapay iti kadwam, kabayatan nga awan kami, sir. Awanin na. Abangan no awan ag-apply. Apay ko mga awan, sir. Padasam ati agipaskil iti wanted helper dita ayan ti Ridaw. Adamat siguro ag-apply, sir. Masigurado nga awan ti kaskan ka, Lin. Anya? Ado dita tinaglalaing nga agin code. Ag-bookbind kan ag-print, sir. Apay a problemado ka, iho. Awan ti kadwak iti shop, mami. Nagklase, dagiti dua kadwak. Anya? Nagklase? Oh, naglaka solusyonan day ta parikot. Di mga lakamanan iti sabali. Angam awan ti kaskan ni Lin. Di mo ko naan nalaing unay day ti alin. Kasta nga rod, mami. Ado ti customer no adda ni Lin. Nagpartak ngamin nga gunggunay. Kat, tay kadwa na ngay. Di na maatiw ni Lin. Makadlawa ka. Saanan akas idi akasuron mo unay day jay alin. Nalpasan ti klase ta. Mapantan iti shop. Anya, kalkalpas ti klase ta? Shop adagos? Aginanata pa'y mat Ijay tanton shop nga aginana. Kasano ta makaina na ijay katrabaho adagos ti sangmunta. Saan mo't makabannog ti ag-review? Nakatugaw tamat. Apay nga ang daradaras ka amapan ijay shop. Ada ka di kaili mo ijay? Awan si Kamat. Ada ka ni rumbang ama amo Anya ko matirumbang nga mamam. Iso nga ron nga agdamdamag ak insan. Mas daawak lang amin ititigtignay mo. Imbag tayo may kayon. Kunak no saan kayon nga umay. Nagdiritso kami nga imay taagdardaras ni Lin. Umay kami kano adagos, boss. Nagyaman ako na, Lin. Apay ngagyaman ka kanyak, sir. Trabaho mo't talaga ti imayan mi ditoy. Nagyaman na, tayo may kaya dagos ang paman analpas ti klase yo. O sige, tayo nakituloy ti aramida kiti kalman. Agibuk bindak pa'y. Cecil, yung kagumatang iti merienda tayo. Naksa, agpamerienda ni boss. In love sakit ding. Ha? Inak man langan, amangan na ibabawin pa'y. Pilya mo't ganda dya kasinsin mo, Lin. Adaman banlaw ko. Adan samot sa bali ang mapaspasama.
Anya kumamat, insan. Saan ko nga ibagbaga? Tapno saan ang mabainan ni Cordapia? Asino akordapya? Saan ka amawatan Panagrig na katbim mabati sa ti tao na nga to ti dapan na iti daga. Asino tidakda ka matem, insan? Diyak amon, agin di ka, wano niya. Di ka man, insan. Amumot ti pakasaritaak. Saan ka di? Nga awan karbangam nga agayat, tana itulag kan. Day tangarod kat. Iso nagkasang. Saan ka di? Nga awan karbangam nga agayat, tana itulag kan. Kas tangarod, insan. Kasanon, no di mo mat kayat tinakaitulagam alalaki. Nana, awan ka din ni Tata Ricardo. Nagpasyudad samot, Barok. Apay ka day. Ay, umay ko kumaayaban. Taalaan na kumatibingay na itinala ko amangga. Nasapa nagpasyudad. Tada ka no gagaraan na ijay syudad, Barok. Kasta ka din, Nana. Ay, mapanak nga rodan. Kunak no saan pa nagpasyudad. Tagkuyog kami kuma. Nagkapuam ka day. Tain samiram ti dimagas, Barok. Ada na pan minala prutas di ta kabang-ibang nga ilay, Nana. Di magasak, ta kunak no addapay ni Tata. Imbagla kadwak nga agdiskarga. Pagdiskarga ni Tatam? Saan ka di nga adda kadwam para diskarga? Adda ka mo't gaya man dito syudad, pare. Si kamaga, paray. At talagi nagarat. Ay, imbag ta nagranata. Intabi it dita restaurant. Taited ko tibingay mo. Ay, nagyaman na no dan bingay ko, paray. Nalakog ngaminan dagiti mangga. Ano man nga rodin at ikwartam. Ang damat bingay mo. Nalaing ka nga agaywan. Isu amayat ti panagbunga dagiti mangga. Sana mabalin na baybayak dagiti mangga kanda duma aprutas, paray. Isu nga ro dasika ti tinalag ko. Ay, saan ka ngamin na mabalin alukwen? Kasta, di kinapatagmaw, kas gayem kaw. Antay, imay mat dito syudad nila kay Ricardo. Imay jagraraman dito syudad. Ang mga no iso ti kinasinarak ni Dionisio. Anya pay ngay, antay. No anya launay ti kinayat ni Uncle iti dadya alakay akas gayem. Inikanak ita idea. Damagag tuman gayam nga agpaysukin ni Dionisio. No apay aginayem na dayjay alakay. Iti kabayag yu anagden na? Saan mo pa'y nga among no apay, antay? Diyak namin din ang damag. Basta, masurunak iti dayjay Ricardo. No apay anapatag-unay ka ni Dionisio. Damagam tuman, ante. Kat ibagam tumat kanyak. Adaman damagakan ka? No saan ko apakabasulan, Lin? Agdamag kalata, sir. Saan mo't siguro adakas ti damagam? Personal na ba nagtidamagak? Sabay ko ma, tadi nakagura. Apay ko maakagura ka, sir. Sige agdamag kalaang. Adda ka din kaayan-ayat mo? Amuyo, sir. Awan karbangak makiayan-ayat. Anya? Apay nga awan karbangam. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.
Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat ni Imelda nga ikatan ni Jonalyn iti siyapa, ngam saan nga imanugot ni Rumnik, tanalaing kano at trabahador no maipapan iti computer. Iti sabali abangir, nagsaritaan dagiti aggayam, a Dionisio ken ni Ricardo, ti maipapan iti panagkasar dagiti anak da. Iti kaawan da Jonalyn iti siyapa, na ikawan ni Rumnik, kastamot ni Jonalyn, isu akayat namat nga agsumli adagos, ijay siyapa. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ko makagura ka, sir. Sige agdamag kalaan. Ada ka din kayan ayat mo? Amuyo, sir. Awan karbengak amakiayan ayat. Anya? Tapos nga wan karbengam. Numabalin. Jack kaya tapagsaritaan ti may papan iti day taabanag, sir. Ada ka din ng sahar iti riknam, tadi mo kayat talagipan? Saan mo't kayo ti kasta, sir? Tawan pa'y mat nagbalin akaayan ayat ko. Matlagayam. Apay nga ron adi mo kayat apagsaritaan ta. Basta. Saan pa'y arong bangay bagakkan ka ti makagapo? Nadi mo kayat, saan ka apilitan? Ang no kayat mong tong ibaga, si sasaganak adungag. Anda ka di parikot mo, insan? Awan mo't, insan. Malagip ko lang, iti anyaman nga oras. Makikalay sa kiti tao, asaan ko nga am mo. No apay mat nga intulag na ka ni Uncle Ricardo. Maladingit anak mo tunay. Ngam, saan amabalin? Apasakitak tinakam ni tatang. Kan, saan arumbang ama ibabain? Natulnog ka nga inanak. Engam ka sano? Amo ka saan kanto anaragsa? Barang no agkin naawatan kaminto iti paasawa da kanya. Narigat ti kasta. Sapay amo nga agpada kayo kan ni boss anaragsak. No kasjay nga agsarsarita kayo. Pag ko namat anaragsak kami. Oray saan mo nga ibaga? Madlaw ko anaragsak kayo. Nagkita kami kini Pare Ricardo. Mabiiten ti panagkalay sa dagiti anak tayo. Madamag ko man. Apay anak patag-unay kan ni Ricardo. Agsubsubalita kiti naimbag anakam. Anya ko mati subsubalita manaimbag anakam. Idiubing kami, nalmesak ijay karayan. Isu tinangispal kanyak. Kasta ka di. Day tagayam ti makagapo. Saan lang nga dayta? Idi natin nagak iti kayo ti kaimito nga inulyak, isumanen tinang tulong kanyak. Isuan ni Romnik ti pagbayad mo. Kasta ka di. Anya pagbayad? Tapno ti anak ta, ken anak na ti mangituloy kadag iti pundar ko. Kasla mailakam ti anak na iti pundar ta no kasta. Apay kasta ti saom. Saan ka nga inikan iti karbenghan amang salungasing iti kayat ko? Ada ka din na panunot mo, akas token iti kalay sa ti anak ta. Mayat nga ta no coin purse. May mayat sa no paypay. Saan nga ta may mayat no paypay ken coin purse? Ay, mayat sa ngagpay sa. Mabalindala ta ti agpili. No coin purse, wenno paypay ti token nga alaan da. Ay, agparamid tang haraw, ta huston to no madanaw. Sa bagay, tapno saan to amatartaran tada tao. Wana! Isu nga itapay lang, agparamid tayo kidain. Sir, apay anak kaululi magkaita. Binasted da ka kadi? Wensa? Saan ko pa nga imbaga tiriknak kan ko na? Ang impasagid na. Asaan ka nung agayat? Ay, kaasi kamot, sir. Ibagam kanyak, no asino? Tatulungan ka.
Tapno makita klaang anaragsak ka. Napatag ka di kan ka ti pakaragsakak. Wan sir. Ibagam na niya ti aramidag. Tapno matulungan ka. Nanalakal ako ma. Angam? Saan kumot atanggal ti amin? Anya ti kayat mo asawan? Asaan mo atanggal ti amin? Sir? Naturay ngamin ni daddy. Kuna na abukod ko apagsayahan tan tibilin na. Angam saan mat? Tapag lidayak mat. Hindi ka maawatan, sir. Mabalin ka di nga ilawlawag mo? Kasla, jakayat nga ibuksilan pa ti amin. Ako, lipatan pa natin, bagak. Anya nga tajay ko na ni sir. Asaan na atanggal ti amin? Taapay ka no? Dayta nga ro ti saan ko amaawatan. Naliday anang ibaga kanyak iti dayta. Addan sa parikot na. Nadlaho ko, nga idinabiit ta, nagsuplado. Ngam idinagbayag ta. Uy, saan mo dun? Amangan no adda parikot na. Iso akas siya asuplado idi. Sa bagay, naada parikot ti may sa tao, napudot ti ulo na. Kaya't ko amaamuan ti parikot na. Adamot bukod mo a parikot. Di mo pa'y maibirukan iti solusyon na. Ita, day takot parikot nan ti sulbara. Wen ngam amangan no nalaklaka nga ibirukan iti solusyon ti parikot na. Mabiitan ti panag-examen da journalin. Ay, nadana ito na maestra no makapasa. Dayta ti idaw-dawat ko, lakay. Makapasa kumamot Isungaro na pinag-review ta, tapno damo namnaman ang makapasa. No makapasa, masapol nga agawid dito'y lugar tayo. Ta dito'y nga agaplay kas man nursuraw. Kita pa man nga agsurong taon. Magkalaysadan to ni ti agbalin nga asawa na. Amo ka diti gayem mo, amay sa maestra ti manugangan nanto. Saan pa'y Ta saan bita nagdamdamag? Di mo na puutan ti kada kitilikod am amang buybuya di ta cellphone mo, iho. Apay nga ininayad yun ti napanitili ko dak, mami. Nakita kamin aming ming-mingam day ta cellphone mo, iso ngay masidagak. Ha? Apay atila dawan day jay alin, tikit kita. Kwa. Kunam mapanday ti pagadalan. Ha? Agad-adal da kadipay. Saan da pa'y nakaturpos? Jak gayam na damag. No, summer class, punuan niya, mami. Apay di mo dinamag. Gapo ta imbagada mapandag klase. Di mo dinamag no anya a klase day jay. Tapay lang, mami. Ada ka di rumbang amaamuan no klase ti pagsasaritaan? Diyak mo. Day talang amin ag-computer ti amom. Mujak agkamali. Dayjay ti may sa trabahador ni Insan Rumnik. Ay, asit gakman. Hi! Nujak agkamali. Sikat ti may sa kadagiti trabahador ni Insan Rumnik. Ha? Kasinsin mo gayam ni boss. Isugayam anakit kita ka iti komputeran. Ngam apagbiit ka ngamin. Amumatan ti ado ti trabaho na. Tiyak ngamin titalkanda Insan Rumnik. Anya ka diti italtalakdakan ka. Mangimanehar kadagiti daduma a negosyo da. Anya ka di pa'y tidaduma a negosyo da. Kwa. Agla ko iti agduduma a protas. Kastagayam. Kat, imbagman ta manager kagayam, manong? Insan, napintas mat jay trabahador mo iti komputeran Napintas talaga. Ay, di mo bibiyangan da dya. Kwa Insan. Anya ka di tinagan di adda siding na. Ni Cecil. Diya may isa. Di mo paglulukwan. Ha? Apay kumalokok ngay. Armakit di adda siding na. Imbag ta di nakakinabutang dya da siding na. Hindi nakita na ka. Apay kumangay ang mabutang kanyak. Sa bali nga minti pa nagmat-mat-mat mo no da makita mabalasang. Lumagton sa mo ti matam. Ne.
Lumagto matasasawom. Di ka man mang dadali ti diskarte. Basta dyan ko na ka. Di mo bibiyangan nilin. Kasla damot karbangam. Nalipatam ka din. Dandanikan mangikalay sa. Di mo man ipalpalagip dayta. Tama ka dadali ti mod. Insan, inton bigatan ti exam ta. Wen nga rod, nagbiit nga aglabas ti panawan. Kaano lang jayo umayta pa nag-review. Nga, inton bigatan ti pa nag-exam ta. Good luck ka dataan to ah. Wena, sapay ko mata maigasatan ta. Ay, adu ti saan ang makapasa iti damo a pa nag-exam da. Masigurado ka makapasa ka dagos, tanalaing ka. Di ka man agsawi ti kasta, insan. Nalaing tayo amin, basta ipasnag tayo. Ngam saan tayo nga agpapada iti laing, insan. Sa bagay, di ka mapukawan iti namnama. Adda ka asi ti Diyos. Day talaangan tinamnamak, insan. Ti kaasi ti Diyos kanyak, barang makapasaa. Insan, ay ang dagiti nagpipintas akadwam dito'y kompyuteran. Napanda nag-examin. Apay, anya ti sakit da? Tapay ang napanda nag-examen. Sakit akong kunam mo edita. Nag-test ti kayat ko asawan. Ha? Nag-test? Ne, apay, estudyante da? Ako naknugagangay lang tinapananda nga ibagbagada klase da. Review mo't gayam para itilet. Anya ngay day jay, jak maawatan. Ay damagam to kada ko ada. Di ka pa masango. Makumi ko mak. No di nak masango, bangtad ka man iti gatang ko iti meriendata nga rod. Ay wala. Tani, mabisina kon. Ay, nalpas mo't langan ti exam. Wen nga rod, ti saludsod. Makapasata nga ta? No adanagan ta ama inayon iti listaan dagiti nakapasa, ibagatan na nakapasata. Sapay medyo narigat. Ay, narigatan nagsika. Nang runa kanya, kasla bumtak ti ulok, no kasano kasungbatan dagiti saludsod. Sana bali tanalpasan. O sige, insan, mapantan iti kompyuteran. Anya? Ay, saan ka di amabalin nga relax tapay? Nabambannog tirik na. Anya ayati nakabanugam. Kat nagriga ti exam ta. Ngamsi ka, ganado ka amapan iti kompyuteran. Uy, in love kan sa talaga. Awan sa matin ti ado aprutas ngayon kay burasan, insan. Awan, insan. Iso nga ron nga imayak dito'y kompyuteram. Uy man, di ka agawawid Agdalos ka man pa'y dito Anya, pagbalinandak a para dalos. Kada niyo kumadakas na. Awan pa'y matiburasan niyo aprutas. Kwa, insan. Imbagak ka ni Cecil, asyak ti para manehar iti daddum a negosyo yo. Ita, pagbalinandak a para dalos. Apay ngamin nakasta ti imbagam. Imbagam kuma, para buras kunam kuma. Ay si kamot insan. Hindi na kumamot ipabisto Ariga, ti agululbod insan. Maamuandan to dahi ta. Uray maamuan na, nung nasungbatan nakmutin. Una nga minalilaw mo. Una yan. Imbag na nagranata dito'y taon, pare. Mapanak ko iti boarding house ti anak kau, kan kaanak kak paray. Kasta ka di. Umay ka, ipasyar ka iti computer shop ti Barok. Ada computer shop ti anak mo? Wen, ada pa'y printing press na. Ada ka no, trabahador na adwa ababalasang. Ay kasta aya paray. Hala, intaman nga raud. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapaulwan, tulagan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.